ma ghi mẹ, nana wẹ a vbe miẹn ọmwa ẹvbo na. I miẹn ọmwa ẹvbo. Imẹ wa jọ na wa miẹn, wa ja, wa miẹn ọmwa na. U do aro ba wẹ egbe, I miẹn wẹ bribe. Bọ, mẹ, I miẹn ọmwa ẹvbo. Irie, wẹ kan mwẹ kan gẹrẹ. Gboko, gboko. Mẹ ri, then on 500, that way 1000 rhie mẹ ban two five, 3000. Ọre wa sha. I miẹn wẹ, sọkẹn nọ. Ọ mẹ ke nọ ria. Ọre wa. Hey. Gege ki geti mẹ ni. Ìyàwó nu, àwọn olùgbòpọ̀ gbẹ. Gboko. Uwẹ ya ẹ, ọni mẹ rre ba ẹ. Wẹ jẹ no bia no. Gboko, gboko. Ẹgẹ, ẹgẹ mẹ na friend o. Iwẹ mẹ wẹ gbe. Ovie Queen Elizabeth. Ẹgẹ mẹ na friend, ẹ mẹ gualọ ẹre owa. Ya wa rẹ vbe rẹ ni je eni a do nẹ. Iwẹ mẹ wẹ gbe, understand gbe. Akia. Akia wẹ gbe ẹ ma gbọ. Iye. Yeah, who is it? Hello. Oh, yeah. Oh, baby. Ah, my darling. Welcome. How are you? Fine. Better. Yeah. Used to it. Flex yourself, flex yourself. But anything you do, my brother, make sure you do it snapping, snapping. Snapping, snapping. Ọhọn wẹ, ọhọn, erha vbene rhie mẹ ye khian ma sẹ na, ọ na gualọ isọkẹn rre. Te I kie ẹkhu nẹ la wan, sokpan ne ọ rhie igho mẹ. Ẹwẹ a gualọ rre te I kie ẹkhu, ọ wan kie. Vbọ, omọ ne ọ rhia nẹ, vbene ne ghie ẹ na suẹn, I do a baba. A wa, a ru egbe gba ne uwa vbe iyuẹ isọkẹn. Ka keep on, keep on, keep on. Snapping, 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 snapping. Slow and steady, slow and steady. Obi mẹ ni miss, mo miss wẹ sẹ. Ugba ọ ya wa fun na. Ọ ya ya wẹ mẹ gẹgẹgẹ. Yeah. Pẹ̀lẹ́. Eh? Ubiawi. Awo, mummy wẹ ne I kpolo emwa na. Si ẹyan fẹlẹ. Wa kpolo. Mummy wẹ ne I kpolo emwa na. Ija, wẹ mẹ nọ ta na. Ọ wẹ ne u si ẹre gha kpolo later. Eh? Mummy rhunmwuda change matter. Gbe kpagbe. Kekere, kekere, wa tie wẹ yi. Ẹ i mọ yan wa. Oh, wa kpolo. Ija, erriọ ọvbokhan na ya. Mẹ na. Wa kpolo, yo collect am for my brother, abeg. Lare, yeah, boy. Yeah, I'll just strangle you. Take it away, please. As if you want strangle me for what? Ipa, bishe nọ, nọ, nwa, ẹre pa lo wa. Brother, truly no why ni. What's with my mom? Lele ba de ma. Abeg, ya kpolo ma. Muna. Kekere, abi kekere, ya ba ti wẹ kekere, mẹ na ti wẹ. La wo, ya keep on wẹ ni, ya kpolo later. Shebi wa mẹ nọ. Eh. Si a ya kpolo later. Wo te na, ẹ mọ mi ẹrọ ba change matter. Mẹ gu ma do kie, is enough for me. Mẹ mi ta na. Wa kpolo. La wo, imọ ni kan wu o. Imọ ni short so na, la wo, si a ya kpolo. Wa kpolo. Wẹ gha khian, wẹ gha kpolo. Eh, brother, ma gbe gun, brother. Wẹ, wẹ, ọtẹn mẹ wẹ gu wa wẹ rriọ. Wẹ mẹ respect. Wa kpolo later, o ha ya. I will kpolo later. Ẹhẹn, u tama mwẹ na. Mue, mue, mue. See you come later na. Ah. Take it away from here. Ọta, u vẹ iru. Mẹ gu ma do kene mẹ he. Oh, yeah, put it away. Oh, no, no. Baby, let's forget about it. What's our problem? That's my darling. Ẹ gbọ́ kan jà kẹ́mẹ́. Deni ko ya na ya fi jẹ bu. Ibo mi na wo se je. Ẹ rí wọn. Wa ba lọ. Ibo mi mẹ gualọ na. Wẹ mẹ go. Eh? Wẹ mẹ go. I mẹ go, igho ni ju ẹpe mẹ, I filẹ kua. Brother, you fit get up, try me get to my hand. I wan check something. What nonsense! What insolence! No kpẹgbe nuẹn. Please, yeah, yeah. Because you fit get up for me, I can't do it. Yeah. Only sit down. Only sit down. What? khian bu, I wa bu. You come take my money for here now, ah. Ah, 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 this guy. I don't know the man, no, no, no. Igho nọ ni. Igho nọ ni, ma la. Cannot put me again now. Oya bẹ o. Inu igho wẹ gualọ na? Na 500 nọ. 500. Ẹi, 500 ne u si a re. Ọ na, ọga mwẹ mwẹ na. Ẹ tọn mwẹ na. Wẹ gba ghe mwẹ na, wẹ gba la mwẹ a. As in, what call the 20? Brother, what's it? Now, vbene igho na mwẹ na, ẹ i re. Do wẹ a ti wa travel, wa travel. Room mẹ. Wẹ a khian. Wọ ya room ya? For my girl to room. Hey! Come respect. Where's your paper, your swear? Okay, Genesis to the Revelation. Here you. You be my guy now. Never. Ẹ i re o. Ẹ wa la wẹ, wa wa. Ẹ yọ pa. Wadi. Vbene u ya mu egbe na, ọna na di do mi ko ba bu ki wari. U vbe rhie ore, ovbi ọkpa ne ovbi Osa na, ọmọ khua yọrre ọ kpolo, ọ dọlọ, u ma kpolo, u ma mwẹ ọkpa ne u ru, u wa yọrre, u wa mu egbe kugbe ma kpọ, oyo re, wa ya ru vbe kere rhie ni. Mudia o, de emwi ne I ye mwẹ explain wẹ ba? Explain mwẹ ne I gha gba oghe vbe I ya fẹ ne ọ rre owa ni, including you, ne I gha gba oghe wẹ. Wọ na kọẹn na. Eh? Wọ na zua, eh? Mọ ha ije. U tell me, u na sẹ arun eva, u wi juẹ, u wi mẹ. De ne ọ yan ẹbọ ne ọ rre mẹ? Wẹ na. Kai! Wẹ. Yẹ ti kọ ẹsa. La, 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 la. La rre nẹ, ah, gia wọ ọghọ ọmọ vbe ra. Eh? Ne uwẹ ya ru vbe odọ ni. Ti mẹ khian sẹtin, mẹ khian sẹtin wa. Mẹ rre owa mwa, a mu ye odọ ni, eh? A rhie awọ viọ, awọ viọ, a miẹn igbinna viọ vbe odẹ. Emwi hia ne a ya awọ viọ, a viọ nẹ. Ẹdẹ ruẹ ke gbe. U mẹ mwẹ a? Ọ gba yan. U zua. I ma understand. I manage you. You know what? You need to go see the doctor. Eh? U mẹ mwẹ a? Dene bọ ne wẹ fo unu ba. Te imẹ ma so, I ma so okpia sẹ, imẹ wa sẹ na wa. So, mẹ ma so okpia sẹ. Eh? Du vbe ghe ugbẹn so wẹ I khian sẹtin dun wẹ vbene u gualọ. Kekere ru owa vba na. Mẹ va do ẹ wan na ya. Yo, bọ ko nuẹ. Wẹ a ta na. Wẹ, I ma understand. Ya ke suẹn. Ghẹ, iye mwẹ a rre, eh? Ya tama ẹn. E nonsense ne u vomit na, ya tama ẹn. Iye de mwẹ ghe wẹ. U zua vbe agbọn. Nonsense. What nonsense? Go punch your pap, go punch your ma. Dan. Ogun gha gbọ yọ ma, ogun gha. Erriọ ọkpa khian vbe aro ne ugbẹn khian ya gbe uwẹ. Mẹ. Wẹ. Sise gẹ ne kpa nẹ na, iyẹn ya fẹ, ya viọ ẹnu ẹ. Rhunmwuda dọmọ agbọn khin kede lo a dee, ọ kẹkẹ ne u fan ru gẹ na nẹ. U fan ruẹ. Ọ vbe rre uwẹ orhiọn. Ọ rre uwẹ orhiọn obode, vbene gẹ na yin ma rẹn. Avbe emwi ọre u mwẹ, ọ wa yo vbe akafa. Oh God. Ege na ju ya ka fa la dia. Emẹ o mẹ vbe gbe. Eh? Boko. Vbene ẹmwẹ ọkhan na je na, ọ kherhe gbe ne imẹ sha. Eh? Iye mẹ like. Iye tobọ. Iye tobọ. Ọ ru wo yo. But ovbi ọkhan na, uzama zẹ, wẹ wẹ emwa ibẹ wẹ vbe yi. Uwẹ wa imẹ sẹ yi. Osanobua. U na lu vbe ke mẹ, uwẹ wa lu ye. Ọ gha yo han, ọ yi ne crude oil lu wẹ pẹ. Ẹ o, kọrọ. Uwẹ wa ghe. Ọfo, ọfo nẹ. Unu ma sẹtin lia lọ sẹ vbe bu mẹ. Vbe bu mẹ, ọdọ, aye wẹ. Aye. Iyo te mẹ, ọ yi ne crude oil lẹ. My brother. Igiu, igiu. Igiu ghi wa gu. Oye, ọmọ ni le bẹrẹ. Ẹ o. Vbe u ma na kpa owa na, ne ọ tama bẹghe mwẹ. Vbe u ma na kpa, ghe, ya ru aro miẹn owa na. You cannot believe it. I don tell you. Ya wẹ ne ọ kan. Wẹ. Wẹ ghe na vbe threaten ọmwa o. Mẹ, kẹkẹrẹ. Wa vbe ghe o. Wa ghe miẹn ovbi amimi na o. U vbe threaten mẹ. Mẹ wẹ tọ miẹn mi, ni mẹ get you. Oh, toilet, toilet. Ekiri, wa gie ba. Brother, look at this message. Wẹ ghe message na, brother. Ghe. Ah, ah. I am pregnant. Ah. Who was the pregnancies? Iye rriọ guan. IK or Frank? Eni mẹ rre evba. Uwu nian. Eni kekere vbe rre evba. Obọ bu ne omi ughe. Sasu! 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 Baby, you know, Konami. Who holds these babies? Ah, ah, the phone na hina. Ọgọ mẹ nọ a. Àwọn mama. A gbe message na. Uwẹ nẹ mọta. Hey, Frank. Hey. Hello. Ah, I'm pregnant. For where? Baby, you know, hello. Okay, vba tie mẹ yi? Vba tie mẹ, vba tie mẹ? What is my name? Solomon. Solomon is my name. A gbe message, baby, hello. Baby, I'm not pregnant. Ima mi ni we pregnant. You are confusing, beginning confusing. Yes. You hear me? Ghe vbene wa ghe wẹ na, wa ko ya rre unu la wa. Baby, me la wa. Ibo ya rre unu la wa la re. Baby, it's not me. Iyama na. Baby, iyama. Let me tell you. Baby, iyama, message na. Ya rre unu la wa la re. Oh God. Baby, iyama, baby, brother, brother. Hey, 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 put your back, put your now. U ma rre hospital wa HIV test. Adu mu eta HIV nẹ. Abi. Ẹhẹn. Ke mo na wọrọ yọ. Ana hin. Wow. Wa kede. Ọ lala ma nẹ. Come on. Dọmọ ne u do gualọ vbe owa na. Ah, who is this? It's okay now. Baby, ana ghi. Why? I don't know him o. Egbọn na miẹn o. It's okay, man. Iye wẹ there. I've not met before. It's okay. Wẹ do miẹn na, wẹ do. Egbọn na miẹn o. Iran do miẹn ovbi mẹ, sọkan ghi mẹ. Mommy, yes. Sure wẹ, ọ si ẹ kpokpo kẹkẹ kpekere nọ. Iran si lọ sẹ la wa. Wẹ na, wẹ do miẹn ovbi mẹ, Isọkẹn. Isọkẹn. Isọkẹn mẹ nọ. Do I know you before? Jesus. God. My dear. Mommy, star there. 33 lọrọ. Star, 33. Only star, ah, wait, brush it. Sọkẹn, wẹ ye star, wẹ 33. Ije yo wini de star re ni de boyfriend of. Boyfriend? Ke, ene no be na na. Boyfriend? Nye na na. Boyfriend Isọkẹn. No, wa do ni ke gi no wa, no do pa play. Jesus! No ba le guy. Ah! What am I seeing? In my house? Iye, ebo ala ne. Mama, mama.